Kardom, neli Wilburn Kropi, pini KAT News Channel studio along chihut chiput padoponji aphan ilitum along aluhi nangchetongdun do. Lasi alangli ke majok ta kali, Thare Angtang Kro henlo, alangli lapu henlo Angtang Kro. Alangli inut ove kimi angbong pen lunsepo lo alangli ta. Alangli arta jumhek pen lapuson angdeng an kachepaledun thek apotsi pini nelitum KAT News Channel ahin pen alangliphan ladak chihut chiput ponji aphan alangliphan pini ladak chopha ponlo. Kechengsi abang ke alangliphan choro parpiklo, pini ladak nelitum kechopha pon ateng pen ladak nangchetongdun thek apot. Aphrangsi neli nangkarjuji alamthe abang ke lapu henlo. Ilitum kadokave ta chinilo summer camp pu labangso lake Bollywood alamarjan. Lasi labangso alamarjan along sonni alunjir ke nanglisi playback singer do haladak. Nangli mate nangli playback singing avarsai hadak longdunlo. Lasi nangli hadak playback singing avarsai longdun pen nangli ning kematha alamthe rat aphan chethan-ik tha. Lapen ke nangliphan hadak an angdeng an nangkepaledun aphan nangliphan nangkejapon abangphu komat-iklo? Neli summer camp along kelun lake Journey alun lake ahoklo. Laso alun lundun pen neli chingsamlo thangthe. Lake neliphan nangkepon lake nangli second question lake nangthanpo. Na neliphan nangkepon lake Jitupan Bora pu, inut celebrity, ahin lake alangli a-residence ke lake Meghalaya. Neli summer camp lake Bollywood project laphan ka-involve dun kapangcheng lake ne schooling ahut pen actually ke. Neli schooling ahut Bosco Night pu program do. Laso ahut Bosco Night pu program alongsi neli pen sir, like, Jitupan Bora la kachetong. Laso ahut neli lun do. Laso alun Chaveng Kibut Ase pu, nangtin nanglitum arjulong-ikji, neli YouTube alongsi upload-ikji. Laso alun tok pen, laso alun neli methang atumsi chetok, jirpo bai thom bangphli pensi. Laso alun release pen sir, la Jitupan Bora, alangli neliphan kopine aning nangkeme mate aning nangkehang. Ajoine neliphan Bombay lake Andheri West along neliphan summer camp a-project along nang-involve pondetlo. Lasi halabangso Journey alunjir labangso aputhak ta nangli nangthan-ikji ma? Oh, chok. Neli kelun Journey lake ijir ke Ubasi pu. Lahenlo first song recording lo nephan ke. Second lake summer camp theme song, a-theme song si neliphan playback singer lake bangphli netum kelun. Rajnigandha Shekhawat, Princess of the Princess, Rajasthan along a-princess, inut, Matrix, Jitupan Bora, parke neli. Netum bai thomsi lun-ik. Ahoklo nangli kipudam ta. Nangli lapuson ili chelangdam pulote, ili Karbi alunsepo lunsepi angbong an pen ke nangli henlo ma pulo. Mane Bollywood alamarjan along mate Hindi alamarjan along playback singing avarsai kelongdun abang ke. Lasi nangli arta jumhek pen lapuson angdeng an kechepaledun thek abang ke lake ili kadokave Karbi Anglong arat tame iliphan nongme nangkevanlo pusi neli pudamji. Adunthu neli nangliphan akarju kangtung alamthe abang ke lapu henlo. Nangli lun kelun, nangning kehang along, mate nangli lunsepo kachemanji along, nangliphan komat abangphusi nangli ning pan? Non amat ke neliphan nang-support dun, mate neliphan nening nangkerungdun lake ne parents, ne pai ne po pensi nang-support dun bom nang, lapen economically ta lo, lapen mentally ta lo, latumsi nang-support dun bom nang, lapen neli mentor mate Jitupan Bora Matrix alangli ta nephansi nang-support dun bom nang. Pa non neli link chelong bomlo Delhi mate kalite Bombay, latum pen ta link chelong bom, latum pen ta ining nangrung pon bom. Lasi latum aphan sop aphan ta neli ahin pen choro parlo. Ahoklo nangli kipudam. Ili pai ili po pen tame lapuson ining nangparongdun bom pulote ili ansose kangtui angdeng an ledun thek bomji. Labang ke neli ta nanglilo nangchedondunlo. Lasi puthot neli nangkarjuji alamthe abang ke lapu henlo. Nangli lun kelun kepangcheng pen non pu-an, son ko-an kelun tang alun dolo, lapen ke labangso lun sar alun do-an pen nangli ning kachingsamnei alun kolo kolo abang? Neli non an music career kapangcheng pen non an kelun ke jirthom avelang, nang lake ahok alam an jirthom avelang non ta. Anta neli ning kachingsamnei lake nemethang alun lake Chaveng Kibut Ase pu, neli nemethangsi kachetok atheke. Laso apotsi laso alun Karbi alun amat, laso apotsi ining chingsamneilo. Kalang kedi. Tangte labangso alunjir ingkung isi hini bak nangli nangparju-ikji ma? Chaveng Kibut Ase machar pen arjulong. Komatsi karjulong pen nening ingsame. Chengki thip ase machar pen arjulong. Netum henlo riso ejang akai. Se, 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 ase, se, se, ase, se, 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 ase, se, se, ase, se, se, se. Chorolo, jume-olo nangli nangmethang, nangli methang kachetok alun chaveng kivutpo. Puthot neli an-arju thuphitpo nangliphan. Nangli ning kehangnei alunsepo mate alunsepi komatlo? Neli ning kehangnei lake international pen pudam pulote, international pop star pen pudam pulote Justin Bieber. Pen ke, emethang Bollywood level vang pulote lake Armaan Malik. Lapen non, district level an vang vangthu pulote, emitum kachinghonnei lake, Bijay Lekthe. Kalang dei. Choro parpiklo. Tangte neli nangliphan an-arju thuji. Nangli lun kelun, nangli non an ke lun kelun kepangcheng pen non pu-an ke jirthom an nangli lun-iklo. Kechengsi abang ke nangli methang kachebonda lun lalo. Lapen ke adunthu hini abang ke labang ke summer camp pu Bollywood alamarjan along pen Sonia lun jur-iklo. Lasi lapuson thakthak nangli next project kopine keklem bom do-ik ma? Non neli next project lake do-olang, non next project lake neli Summer Camp Returns ta dolang, which is officially music by T-Series or Zee Music. Neli non, after 20 neli, Delhi damji recording aphan. Laso aphansi la non next project aphan nanglitum pen, rat atum pen ta hirjume nangchehang ponlo. Lasi choro parpiklo neli ahin pen sitame lapen ke neli ning chethedamlo, kadokave Karbi Anglong arat sitame alangli angtang aphan, alangli non puthot recording kedamji aphan, Delhi kedamji aphan, alangliphan hirjume pidun hurji aphan, lapen ke neli ahin pen sitame nangliphan ansose angdeng, ansose akangtui angdeng along keledunji aphan neli ahin pen sitame ahirjume nangpidunlo. Lapen labangso pini chingki chethan ajai mek pajut ponpe aphrang aphrang nangliphan neli nangchiningri-ikpo, nangli lun kelun aning kehang ove kimi atum aphan nangli kopine kethan kemum kangtung do ma? Neli kethan kangtung lake, just believe in your dreams, nanglitum ne give up ri. Nangtum, singers are the most mentally depressed peoples. Ahok alam lake, methangsi experience lo. Nanglitum, new generations atum aphan ke, means like, nanglitum economically sita, mentally sita, physically sita nangtum problems do-ik, anta never give up. Most depressed latum si ong, anta asbon sita nanglitum nangning chepabiri, nangtum nangli dreams along, ning chepabi nangne. Ning chepabi nangne, lapen, just one motivational quotes lo, never give up. Choro parpiklo nangliphan. Pini nangli ladak nelitum nangchophapon ateng pen nangchetongdunlo, lapen ke rat aphan sitame nangli keklem asai an do-an sitame rat aphan pachinilo, lapen ke ove kimi atum aphan sitame nangli aning keparong pon aphan jumesen jumesen alamthe tame thanlo, lasi nangliphan choro parpiklo. Pini chihut chiput ajai mek abang ke lapu-ansi kangton paniklo, kadokave ta tome thakme, kurvangthu.